Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 17 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Caina Bangladecót toiyari Rohingyare wafes dibor boitók. Bormar NUG-r PDF-or kamiyabi, Naypyidor hámla, plenor luksan. Europe Union powerful decór perecani Arkan State Rohingyar zulum bon goríbor. Amerikanor parliamentor presidentor bútor hísabe Donald Trump zitibor kucíc. Mogor dhair eir hámla, Thainthé Mongdor kamiyabi. Mousumor abohawar huciyari, Borma Bangladecót tuanor luksan. Maa bafor perecanor nizor futor talac. Cainar President Jinpingor hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mister Yuan edde Cainar hókumotor embassy dui lombor zimmadar Liu loidde Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor daiyókkol loi mocora goijjé dé ibát lamba thaim foijjonto Bangladecór kemor bútore duk fadde héndilla Rohingyar mabalare muúmikká cántir torof hól gorí Rohingya ókkole nizor right ore fade héndilla torika loiná dibolla kucíc gorí zaibo buliyó Cainar ambassador edde Bangladecór hókumot loi mocora goijjé. Rohingyare dibo de híbar modé UN edde héndilla international dhaiyédde oinno aró Asiyar decóitta ókkol loi miliyana hól goríbolla beca beci zoruri. Rohingyar halot din bodin kemor bútore hóraf ói aiyér dé híyanore toratorittú toratori cántir torof hól gorí dibolla beci zoruri buliyó Caina edde Bangladec loiyana mocora goijjé. Yián óiye dé Cainar report. Myanmar NUG-r president duwal lacir hókumotor PDF-or daiyókkole aziya military council-or Naypyidor modé hawai jahaz ókkol raké dé héndilla airport-or modé drone loi hámla goijjé dé híbat military plane soloiya sair zonor moot, military 12 zonor moot, plane tinnán luksan óiye, plane raké dé héndilla gór sairgán edde héndilla plane ór goré dé airport-or modé raké dé héndilla malsamana gudamo ekkán luksan zoli furi saiyó giyói buliyó MKCDF or torfóttun aziya elan goijjé. Naypyidor modé hawai jahaz ókkol, plane ókkol raké dé híyanot hámla goijjé dé ibár modé military halot beci hóraf ói aibó dé héndilla halotot dehá zar. Muúmikká NUG-r PDF ókkole military lla hámla gorína cóor ókkol kobza goijjé dé ínore sóli rakón beca beci zoruri buliyó president duwal lacir torfóttun elan goijjé. Military ye February 2021-or modé adamabazi gorí power re kok gorí NLD-r hókumotor parliamentor zimmadar 1000-or uore foijjonto bon gorí rakí tarare ziyólor modé hána fina, dabai ocud, oinno bout kisimor tokolif ókkol diya aiyér dé héndilla yó ziyólor bútottin report ókkol bair óiye buliyó hoiyé. Ar hítaralla beci insaniyotor modot foóñsaibolla buliyó NUG de NLD-r torfóttun toiyarit loiyé. Yián óiye dé NUG-r report. European Union edde powerful dec miliyana Myanmar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolore military council edde oinno hátiyar dóijjere daiyókkole beca beci zulum edde Rohingyare IDP kemor bútore bon gorí rakí Rohingyare forók gorí military modé bola zuri loiyana zulum gorádde yián beca beci kanunor hélafor bara zulum ókkol ói aiyér buli hoiyana héndilla dazonor uore foijjonto dece perecani zahár goijjé dé. Éçe bútore héndilla UN, Albania, Australia, New Zealand, Turkey, Uttor Korea, Switzerland, Ukraine, United British America, Europe Union, Australia, Belgium, Bulgaria, Croatia, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greek, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovenia, Spain, Sweden, aró héndilla dec ókkole yó Rohingyar uore zulum gorédde yián ekkán bicí ferecani de. Rohingyar uore de Bormar bútore democracy de koum forok, dórmo forok gorí zulum gorédde, inore zoldi bon goríbolla de duniyair torfóttun mabala inor uore action loibolla buli dazon decór zimmadar ókkole aros goijjé. Yián óiye de EU report. Amerikar furan President Donald Trumpor uore kún gorí mari félaibolla guli hámla goijjíl de híyan ekkán fura Amerikanor de fura duniyalla democracyr uore loksan óiye de héndilla kissú mabala goijjé de yiánor modde Amerikanor hókumotor FBI, Federal Bureau Investigation daiye zibáye hámla goijjé fua íbare dóriyana tahkikat goijjé de íbar modde fua íbare honókiye héndilla maraibolla de ar híbaye oinno zonor hotá loi no gorí íbar issá loi goijjé buli hoiyena fua íbaye boyan zari goijjé. Amerikanor furan President Donald Trumpolla ekkán beca beci kucir hóbor, ziyán niki híbaye saádde Amerikanor bútore President noiya boni aibolla buli búrar modde hissá loiyé de íbar modde Republican National Conventionor torfóttun Donald Trumpore basi loiyena muúmikká President hísafe híbare zimma loiyena ham gorí aibó de héndilla híbare zimmagan diya giyé. Muúmikká búrar modde híbaye yó hissá loiyena Amerikanor modde wafes President bonibolla decóitta ókkole yó híbare bicí saádde héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde Mog hátiyar dujje dái eiye Bangladec edde Borma loiyena border elakar modde businessor uore tatalluk goittó de héndilla gáñthi Kayan Cong yiánore Mog bagi dháiye hámla goríyene aziya loi félaiye buli yó Mog bagi dháiyor hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé. Héndilla Maungdaw cóoror Cueza hoóde zaga híyanor modde Hindu ókkol táke de héndilla farar modde aziya beca beci kún hórabi dhahati hámla goijjé de ibát sair zon Hindu moot óiye, 15 zon gali óiye, maiyafua uggwáre rape goijjé, 40 zonor uore foijjonto gór dhahati goijjé de ibár modde 50 zon foijjonto saikel loi giyé goi cúna foicá, héndilla háñt zon foijjonto Hindu tuwai no fare buli yó Cuezar modde asé de Hindur torfóttun ferecanir sáte yó aziya report goijjé. Mog hátiyar dujje dháiye Taintu hoóde cóor híyanor modde beca beci cóor ókkolor bútottin gáñthi ókkol loiyena cóorore yó kobza gorí faijjé de híyanor modde military ye bon gorí rakkíl de héndilla Taintu cóoror maincóre yó Mog bagi dháir torfóttun basai loiyena muúmikká Taintu hoóde cóor híyanore guñça kobza gorí loiyena decór bútore cánti wafes boni aibolla kucícot tákibo buli yó Mog bagi dháiye elan goijjé. Héndilla Maungdawr bútore ehónor thaimor modde larái soledde ibár modde fulic military ókkol din bodin Bangladecót zargói de héndilla yó asé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar edde Bangladecór doriya sáidor torfóttun gura mikká tuwán uggwá ói aibor asé buli yó mousumor abaháwa dháir torfóttun Bangladec edde Bormare húñcari diyé de híyanor fúañtiyona tuwán íba beci hámla goríbo de éçe bútore 17 tarík edde 18 taríkor bútore báit fare de yiánor fúañtiyona. Héndilla tuáne hámla gorí zaibo de Bormar sáidor torfóttun zaga hínor nam dóijje de Yangon, Irrawaddy, Pegu, Tanintharyi, Arakan State, Kayin, Mueng edde oinno aró cóor edde héndilla Bangladec, Cox's Bazar edde Bangladecór oinno zaga ókkolor modde yó tuán híbar hámla goríbo de híyanor fúañtiyona. Gónthar modde tuánor hámla 40 mailor foijjonto uore óibo, ar doriyar goiror fit óibo de 14 fit edde héndilla 9 fit foijjonto tákit fare buli yó mousumor abaháwa dháir torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Arakan State elakar modde beca beci zor edde boiyar edde faní yó uçít fare buli yó hoiyé. Yián óiye de mousumor abaháwar report. Bangladec Cox's Bazar Kutupalong kemp hátor modde táke de madarasa iskulor modde fonná fore de student Muhammod Ziya, bafor nam Muhammod Zubair, 16 bosór óiye de, zibar maar nam Rahima Hatu. Ehónor thaimor modde fuawa madarasar iskulor modde fonná fore de héntu wafes góror modde no aiyé de hálot loiyena háftar uore foijjonto maa bafe honó hóbor fuar talac lot no fadde yiánor fúañtiyona. Héndilla Bangladecór kemot edde oinno mikká Muhammod Ziyare honókiye lot fadde óile maa bafor hañsé telefónor zoriya kúckoborigán zanaibólla de ar fuawa fuabáre Allaye hefazot rakíbolla bóli duar aros goijjé. Maa bafe dhaáiye egana guccí ókkole becá becí ferecanir sáñte Arkan Times or modé riport goijjé. Ar fuabáre honókiye lot fadde tákedde óile maa bafor hañsé hóborgan zanaibólla bóli uggúa telifónor nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01891628974, ibár modé hóborgan zanaibólla aros goijjé. Yián óiye dé maa bafor talac futor riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.